og eftir að við vorum búin að vera í Las Vegas var nú farið að styttast í annan endan á ferðinni og við orðum svona svolítið spennt fyrir að komast á vesturströndina og sjá Kyrrahafið. Við hjóluðum í gegnum vínræktarhéruð og olíusvæði. Og ég man að við keyrðum fram hjá stað þar sem að James Dean hafði farist í slysi. En þarna var búið að búa til svona minningareit hann. Og það var svolítið magnað að sjá þetta og við einhvern veginn fórum þessi gatnamót og maður sá fyrir sér þetta var ömurlegt umferðarslys sem maður lést í. Og maður hugsaði já, það er stutt á milli, ég meina þarna dó hann, kollungur, maðurinn. Og til þess að komast niður á ströndinni og niður að Kyrrahafinu þá þurftum við að fara yfir svona töluverða fjallgarð sko. Og þegar við vorum búin að skríða upp þennan hlykkjóta veg, upp þennan fjallgarð og sáum síðan Kyrrahafi blasa við, það var bara einhver svona sigurtilfinning sem að greip mann og takmarkinu nánast náð. Við höfum farið frá strönd til strandar og vissulega var það svolítið svona eitthvað stórkostlegt við það að sjá þetta mikla haf opnast þarna og maður hugsar, jæja, þetta er endapunkturinn, þetta er að klárast, sko. Og ég verð að segja að þetta er einn fallegasti strandvegur sem að ég hef bara séð og þarna vorum við í raun og veru að ljúka þetta aldrei hringnum okkar frá því að við vorum að koma inn á sama veg og við höfðum farið 40 árum áður. Nema núna vorum við miðaldra hjón á mótuhjóli að fara yfir miðja Ameríku. Við komum í Carmel-by-the-sea sem er ein af uppáhaldsborgunum mínum úr þessu ferðalagi. Frægasti fyrir það held ég að þarna var einu sinni bæjarstjóri Clint Eastwood leikari. Það var margt sem var sérstakt við þennan bæ. Það var til dæmis það að skyndibitastaðir eru bannaðir og maturinn og matarmenningin var svo ólík þeirri menningu sem við höfum farið í gegnum. Og við reglum svona meira evrópskri mynd. Og við erum bæði svo heilluð þessum bæ að við ákváðum að stoppa þarna og gista. Og fundum fallegt lítið gistihús og hver haldið það hafi átt það? Doris Day. Þessari flotta kona var fjórgift og hún lést ári eftir að við höfum verið þarna nákvæmlega upp á dag, 96 ára gömul. Frá Carmel-by-the-sea þá hjóluðum við upp ströndina til San Francisco sem var áfangastaðurinn okkar og þegar þangað var komið þá hittum við Carter Wood, eiganda mótorhjólsins sem tók skemmtilega á móti okkur. Og við afhentum Carter hjóli með viðhöfn og lykla látni falla í lófa og allir afskaplega þakklátir fyrir að hafa komist alla þessa leið. Og saman fórum við niður á höfnina að kallast Fisherman's Wharf og hittum þar blaðamann og ljósmyndara frá mótorhjólatímaritinu motorcycles.com. En þeim þótti áhugavert að þessi saga okkar, hvernig við höfðum leigt mótorhjól af Carter og farið yfir Bandaríkin og síðan ætlaði hann að fara tilbaka á hjólunum. Og eftir þetta blaðaviðtal og myndatökur þá fórum við að Golden Gate brúnni og í raun og veru lukum ferðalagi okkar yfir Ameríku á táknrænan hátt.
með myndatöku og svo framvegis. Mér fannst við ekki hafa getað haldið upp á þessi tímamót í lífi okkar eiginlega á betri og táknrænni hátt heldur en að gera akkúrat þetta. Þetta var það besta sem við gátum gert. Við fórum í gegnum 18 fylki og hjóluðum samtals 8.322 kilometra á 38 dögum sem gerir 219 kilometra að meðaltali á dag. Og það var í raun og veru hinn óvænta uppgötvun ferðarinnar að skynja það hversu stórkostleg þessi heimsálfa er. Maður er alltaf að læra og uppgötva og þá skiptir mestu að vera ekki fordómafullur, taka opnum örmum öllum nýjungum, því sem er öðruvísi og njóta. Þá var þessu ævintýri lokið, en það var stutt í næsta. Jæja. Þá var maður að leggja í hann til Rússlands. Þegar að íslenska landsliðið var að leika í undankeppni fyrir heimsmeistaramótið í knattspyrnu, þá lét ég þau orð falla að ég myndi fara á mótorhjólinu mínu til Moskvu ef þeir myndu ávinna sér sæti þar. A small present for you from Russian. So you see the area in red? That's the conflict zone? Þetta var mesta átakasvæði við rússnesku landamærin. Þetta verður engin smáferð og ekki veit ég hvaða leið ég fer tilbaka eða hvernig ég kem.